habang kesam thangai habang ketal phayo mol kesam thangai mol ketal phaimasuk habangni goron slaijago borongni goron slaijago banani pali slaijago phiaba tong kosong tongnai tiprasarongni birimani kothomake slaijagya sanmani khorang agi jetei tabobo abohaino khorang o ano nok khungsa rajadi o ano kisa rang chuba jadi o ano kisa haboni bakhaktei bata sepsap nok khungsa rajadi obo hai kwbangma khorang khanao tiprasarongni khugo hayapano o khorang soi soi মন্ত্রী নেতা এমএলএ থানিও সগুইয়া সগুইব খুঁজ কাইজাগিয়া সামুঙ্গ থেপাজাগিয়া হানি বাগैनो তাবুবো गोबां মতিপ্রা সার হাবাং স্লাইজাগমাবাই বাক্সা তালেখানি বিরিমানকে স্লাইজাগিয়া তাবু ফোনো गोबां মতিপ্রা সার নুখং নক সানজা সেবক সানজা বাটা সানজা হাইবানো মাইয়া অবাহে কথমা गोरोंसा गोरोंनो यैया गोबांमा थायोनो अबाहाय मांपलि गासै फायो अबाहायनो गोरोंसार नुखं नबारवातयो nok huk bajagai dewal kuak jagai tabuk beleno birimano te wana kuthugo klukja patimung dolai hangkor salima block ni amchayo khobja gufungsa nukhungni kothoma thangnai nobarwati kotoro nok nargi malia dewal kuagai thangbaikya tabu nok dewal kurui kakja ha haono putapsa kalaija mendi amchayo tongnai surojitei radarani debormani kothomati lukupuskango phungnan nangkha thangnai nobarwati kotoro nok dewal bai thangka asumsa ajoro borok maichai tongmani chalai nunglai kurikha asumsa dewal kuagai thangmabai kwmang chawai thangka amang chimang chawai thangka obahay biriman jungjalni jorao o nukhungo kebo phano chupasoni yak phologuri phailiya hani bai yogya angei koktomani bwskango camera bwskango phai khuk khengna nangkha takhuk suroji deborma bai bihik radarani deborma borok nok nukhung khamani kajaklaimani bisichi ba kawi thangka wari bai habangni thanibo sanka phiaba habang slaijago মন্ত্রী মাখাং slaijago এমএলএ মাখাং slaijago haibano samma khorangke khunju kaijagya bodruwei বিজেপি হাপাঙ্গ তুবুখা কপ্লাই খাইয়া বিজেপি হাপাং ফাইমানে ইয়াগুলো নেতা মন্ত্রীর হরকসাফানো বরনি বিরমান জংজালনি কগনো সোंनाय কरै थांनाय सालथाम सालब्रै काई थांका नक कुआगै थांमानि नक बाय थांमानि नक करै ओंइ दंमानि हायाफानो आमचनि नेता हंजानाय र नेत्री हंजानाय र खरकसाफा थाङै नासुरनाय करै खुन सोंनाय करै खुन अबाहायनो खादुमा कक सावै खोना रोखा सुरजि देबरमा बाय बुखो राधारानी देबरमा tamung man nong ni unok mungko hapung ta nok kai mungko tui kosakai phaye hapung ka khai thenga songo maisrai tongo emne no bising habliya phataro kalaikha ai kono tong lai liya tepan no ro bai thami ga sini sung tau tong na ja kurui sung buno ma tongkha norok sa sanka kem unthani sai joda sanka korong hapangni borong sa janokha to kem thani ba ma sanya ko sudu jong tabu sarkar rong no jung dabi khayo jung tam khai no tang tong mani sin ta no ku kurui emne jung dabi da khabu sarkar thani kuno maya ko no ku bu maya ko রেশন কার্ড তো তং নয় তং বাই রেশন কার্ড রকি তং রেগার কার্ড খাইতো তং কয় বছর খানর কাইজাং মানে 15 বছর খান সরকারকো কোন মায়া হওয়া মায়া কোন খান জং জিতে ফরমা গাই आं तंग मेंदी रायदास पारावो आनी पंचायत के उनखा मेंदी पंचायत गाय ब्लॉक खांका सालमानी गाय ताबु आनी मेन खा आं नक नांगो सरगान थाने आं सानो जे कुनु बरक बो फायो आनो अरो चुबासुर किचा दिखांका जतनो हामबाय याफा कामो आं आनी नक माइका काकाय थामाने आं खूब दुख नांग तंगो ताबु जतनो न किचा किचा आनो फायचो बा थायखा जतनो
hampai kamu angmai te bun tabu bun nok rogo thangoi sawoi nungoi thuoi ma tongla kamu ani nok khuk tongkang kai wati wawoi na hanai di ani nok kaklai phega bun hapungni phai watui wawoi kaklai tui phai kaklai thangka gai kabo phai nai phaya tini ang media no ni hinoi ro ama phunuka kuno parani neta peta bo phai nai phaya tabuk je luringo soli mani neta ro phai nai phaya phana nok tamungkha ro obro phai nai phaya gai tini usalo ang media no ni hinoi ma saka ani nok kokung kaklai thangka ai kisa nai thangpai di hinoi gai joto no ang hambai ya pharo ano je subanai bonono ang hambai ya phakamung joto no ang khulum kobo khai kamung ano je subanai no ani nukung hukung mai ko thamega o salo kai ang kamni phayo konoi togoi musoi thok khuloi mai chanai ajuk man matro no hapung ni tui phayo damsa kaklai thanga no sawa klai kang kable janchi thangkamung nogo klaiya baire klai thangoi tebo chachuo obono no ang joto no sawo ano kicha jotoni khoktui no phayo konoi ano phai nai phayo ano nok khungja dikang kai abono ani doino badun khamung buin hai ang haja bo sanya bagan bo sanya nok te je sanmani abo ano phai nai kurui tawo jelu nungo chore nam nai ta pheta bo phaiya buikhai sawo diwano o diwa khuk tong hinoi laisho dibu amo thang nai khaino koroi hinoi khanabo gai lachuoi amo thangya diya kaos potro diya thanbo diya gai tam khanani boisi koroi hi sawangka amo thangoi di jagya boro budri nor gagiwa ha boro budri gagiwa ang agiu khai prothom phaipro kai BJP sarkar ni BJP dikhabu go BJP ni nate peto phayoi kuna hel khaya tam khanani gai ponjado thang nai bo boine ga joto tongbayo an ga bumung koroi dekha loto phaya ni saw o loto bo phaya nok ni bagai da nok ni banta hini thang di mani nok ni manda thangoi nai khaino saw nung ni bumung waiting la chu liswa habyaku waiting liswa hapati ni nok phainai rok ni saw gang bo thang nai ya hai nok ka buni phaidi an nogo mahai kam khainani bolong hongnani ba hatanani ga bo thangoi kam khai roje ke chajabu kaisa borok soya ka binogo thang kam kasmaya hai nogo besarok khorok busu tang ne an busa mangne tongjabu chela masa buri masa kogosu tongo tana phuroke phaidi srai rok phaidi mala rathre jana phuroke thangni srai rok thangdi obahan khlajago tong kosong tongnai tipra saro bodni phuroke phaidi ano bodru phaidi nog thangise khulumja ano boddi ano kaplai khlaire de ano kaplai khlaire khe omogronai somogronai phiaba asu khamblai mani paikhe maicha o asuge pakhyanke sabno tamo kogri kabu mungsapano mutukuri borokni afroke borok se raja chongmarni sekang bot sanai nai bikha birnai afroke bose borok kotor unge raja sai thango tong kosong lukurni birimane kothama khanani borokni jora krei obahane tabu kreng amsayo khaduma khorang khanawo lukurni khugo